kita tetap spot on the car. Selesai sudah urusan-urusan tentang Ulundanu Bedugul, dan sekarang kita menuju air terjun Banyumala. Diana kok nggak pernah kelihatan sih Diana? Diana nggak kelihatan, ditutupin sama si itu. Nah tuh Diana miskinit tuh. Pemenang miskinit dari Venezuela. Ada ini, ada Sam hai kan. Pulang kau, dibilang si Diana sama guide kami di Gulmak ya. Pulang kau, kami nggak butuh, pokoknya kami bayar pulang kau. Halo. Wih, cakep lu ya. Ini bunga apa ini namanya? Terjunnya mana? Arthurnya mana? Ke bawah. Enakan mana di sini, Sam? Lu itu enakan di sini apa di Bandung? Iya. Bandung juga enak loh. Aku di Bandung pernah lama itu. Kalau main-main ke sana 2-3 hari lah. Seminggu. Tapi ada juga kadang gitu kan. Iya emang. Sana murah. Wih capek. Tanah, terus licin. Aku kemarin kejatuh. Pas di Jogastro itu jatuh, batunya itu juga tajam loh. Onde naiknya ini nanti loh. Kalau sekali naik itu berapa nanti tuh kira-kira? Iya kan? Mas 25.000 mahal kali loh. Aku naiknya yakin nggak bisa. Cuma lewat dia. Sampai di air terjun Banyumala atau Waterfalls di daerah Buleleng, Bali. Tukeran. Ada tiket masuk kah? Entrance tiket. Ada motor. Oh ya. Tapi
dingin, Mbak. Masih jauh ke dalam ya, Pak. Gratis ya, Pak ya. Syutingnya gratis. Gemeteran loh kakiku dari turun dan. Oh gini turunnya. Kemarin aku ke air terjun Jagastru, suram. Sa